Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Je tabok anio video nai tong nai rong joto no lam shogo. Ang pula bag funo ki tong reason ng kha o bag no taklai ni April o paimani. Fia wai shepan mati yakho nogo mang kurun jago pan mas ma nokholi angke. Inke tini kisha nokhona ni ang joraman khaba. O bag no tu shwan ni chong nya khata na na thwa comment khai shadi. Tini ang kani thanai o jeans tay o black top. Henke omuna ni tini ni final outfit look makhang funuk liya tangyang rishimi se funuk na ni wan chukaba ori ang meshotai 134 rupees ke namani sagani black top ta gitolani hinke 2022 o urbanic te 4 taka ke namani apro bkhnai rok ang sag style ke khana ringyang ke hanyo simple ke na khainya ka shatong rok hangke hiri kosom rok kanita nokhodi white rok kan ke sauta ke ang tini kosom kan man reason ke shal mane ang nokhor na shal thangan hini tongmani fia doi shatong habliya tabu to korma somoi blam tu nyongo ke tini kisha hachar logo thana ni tongma ba mane black by bang saksa kan ke mo musang jago black color ani favorite ni ke kanja khata tini tabuk to koromani jora ba shuro kanam chungkan kaimia hil bo kaimia ang yathek rok sajago hajalgo thangna inge omo hai chutarong thigung jago ta tabuk to kungma borong na omo hai kamanu go inge sab ni omo hai comment khai sadi nai rok tong khang ge ta nin bo jodo ma inge tabu nokor sinai paithok jora joyoi nai toni Boro Thang ang puila o jago phaigra kha uma parko ayang to rungra kai tonglayo angkhe kirijago karaya o tuino ang tini se gana khanai nai jo ba thagai asko toro kirijak soga ang to hanchi thi kirijago tuibo yogna ringyang te sho tiro da ang rung kai manani on jaga katar ka snaman pore ang tini no mane ora ba thagi nai nai jo hanyo life no ba thagi nai nai je ta agi katar ka snam je phan to nai je gya rajbari ba ha jaya ko a uma pargo shelewui shatong ba habli angke Albert Ekka Park thangna hningai phaigeta Agartala city o ang o area bo nai chokjago je ang nai chokjago bisungta ke ang o polo tower hotel bisung to mahabia ko mane chawi rok nai jaya kota belai morok bake thanai ba hera polo future ko job mangese ge polo central mall to hap kawaisha fia mane game rok thungna ke bo belai morok ri rok bebong morok mani rok ta ge chini bagai belai dama jago Boro pargo phanya ni phaimani no haipano bela shatong tongmani bagai hamnamo chungliya gyamni bagai Gandigram o thangna hanai wanchungya gata buino ba thangmani no jagarang nai thungnai to ke waspan no nugya kho Gandigram biang ni saimiya ge lama sine wino thangi to Google Map nai si among ge oxygen park ang tor waspano habirong manaya kho yang tei 4-5 bar to lai kya haipano habinai je ata pampolong mang nobla o lama o kisha palmalia biang ti thangnai ge Google Map ma nai phika amse Google Map chungno tam khlai kya uma o lama biang jan thangi dongo saishumalia chini borobo khoroksha phanunu ge kirisukang o lama nai gido or khoroksha bura malai shi bo saw ai di thangmiya tai se lama dei thani nei ge barbar bagi hasal phirok sinai ba ge o cha pata bagano no kisha nai nogo phirok sinai ni wan chukata o lama ni shakang droba asake tamjani kathai bai haimanam kha pora lengi sithanga muang agi o jaga o reels kanya ni camera to hainai ma khailiya o jaga ang bishi to phaya ko tak bai ke 3 bar na 4 bar okshiguna tini asuk boro rok nukia boro komta o jaga o agi phaipro hunke boro kisha bango ang hunke boro komgen jajago boro kabang gangke ang haramnang yata ge yang sakorogo kawi nyanya namini o jaga simisa light rijak ayang jete ise sakao tongyada a jaga ge light che rijak gre ambagi tas thangli ayang kirui baksa boro rong ge thangba yuta kiriya habna ge kirija o light rok rijak yang sakorogo ge o jaga no kisha himai hanyo nai thangata o jaga ke o light rok man bagi kisha
Fatar haingui mane naithogui tongo ta joto jaga no mahairok na nango lama rok mane light rok thaswngui Korean rok ni jaga hairokma tongo ang to tisi K-drama naidiba hingke mane jaga rok naithokjago ta boyang hingke ang o jaga je Albert Ekka Park ni bisingni kisa boyang ni hai jaga angjago thaswngui tongo ekdom. Agi oro phaipro reels khaina ni phaimani ta hingke ang reels khaimani reason hingke borok camera ni 500 taga sano hingke ang kisa reels ni bagui 500 taga rang rok bahike rwisi naiba mane riman panjeri ata hayo mane nang nuya amte haikalai thainya diba ambagi je wansui phaimani ingli ata furu iko naine di borok ekdom kom tini asu borok kwrui ambagi angke sanding jaksoga ije iko yak naina kwrung rok ani yak naiside an kapalo tam sijak tong hingke o jaga kisa habini naimani ma hamliya 6 ta light thangka ke oro ma habya po amni bagui phirogui ma phaiya ta phirok tui chasi chakjago kha ang bo Boro Tower no ang phatarok bisi nokhana musungni reason hingke tam saida mani mane ang gari horn rok bisi khanai manjakya mane bokrok sajago kosto tekto nangjago ta ang ambagi ang aboni bagi tem nokhoya tong 1 month rok wngkhana boni oro ni chaphajakya agi chakangke to bini ro mangchao bong gangke mane kubun jaga ni sai kwbang ruo hingke thop thogo ta bo besirbag o jaga mangno bachao Rabindra Bhavan bwskango ta tei khoroksa tongo do bura abo hingke guriui phalo boni ro ni bo thogo ta boni ro hingke kisa kisa ke ruo ta asuk kwbang rok riya haibano thogo o jaga ni sai ang phatar ni manui rok asuk saya se meat rok bo asuk saya ta waisa wuso kwchar kwchar wasimsi sao man to waisa pan chaya ang ama haita nok ni borok belai hade kisimisi chao sajiman tongo hamiyani hingke tangi daily chana bana ambagi norok ta chani ta sorir rok kaham jongnani bagui nogo sokpaiui wahan mui songna hanai alu rok pyaj rok hasing rok khugui raui tiyar khai tongo 150 taga ni paito haimani ke tabuk hasing moso risun rui kuru gwinai ang mangso rui mix khainai bebak mosla rui ta nok rogo agi je khe nugui phaimani abo haikhe songi tongo ang boiko som sutui moso rok jira rok hingke golmorish rok ruinai thok rui mix khai haikhe box saka hingke mosguri ang kisa kwbang rokha hingke kwchak bo wngui thangka tangi hingke ang mui rok kisa pursa rok hingke chajakya ambagi ta hingke ang tui bati on muthungui reka anro mane alada te muthungjaknai kari ambagi ta hingke ang city to rwrwkha ang je oro video o phunukma saiya ang tebo kwbang bar rwrwkha 8-10 bar suk rwrwkhana haibano ang video o phunukliya ta tangi hingke ang norom khe chana musungjago taon ni mangso ang karai rok somisa khe monjakya hairokma tongo hingke ambagui pressure cooker ma songo parani hingke dati norom ta hingke norok bahangjaka thok dangjaka comment khai sadi hingke tinini video aswng nung sinai subscribe tei like share khaina ta prokdi hambai।